Chwng tini o jaga o sir bai malai phaimani ni wngkha khe chwng sir no chini unemployment bwswk tongkha tei chini ARDD area, mainly ADC area o bwswk bwswk, bobo dispensary o bwswk bwswk, mane lacking tong, abo twi sir bai kok sana phaio. And sir chwngno onek kaham khe bini feedback rikha tei kaham khe chini area o tam tam nangmung sir already process khai tongo abono twiwi. Sir ni je chini towards ARDD field o bini je kha tongo abo onek sir chwngno thik khe bujiwi aphugwi chini kok khnaka, bini kok chwngno saka. Abo jotoi sir chwngno je help nangsak abo khainai. Tabuk chwng even health campaign bo khaina hwnwi tongo, jate chwng awareness khaimanai, awareness campaign hai. Ah jaga bo sir chwngno bini full support rwnai hwnwi sao, je nangmani vaccines, nangmani bithi, jotono sir rwnai hwnwi sao. Sir ni yang tei chwng onek full je kaham review mamani, sir ni yang tei sir no belai belai khe hambai. Thank you. Bo jaga ni phaimani? Chwng wngkha unemployed veterinary doctors. Chwng pass out wngkha almost 2 years, 3 to 2 years pass out veterinarians rok chwng sir bai tini malaina phaimani.